Tu joues pas avec. Pose ça, Iron. Je te bouille en pause. Viens, il va attendre que je gueule. Maman, on va jouer dans l'eau. Ça va, ma chérie? Je peux prendre mon petit légume là? Coucou? Je peux prendre mon petit légume? Non. Coucou. Regardez mon grand poisson. Tu fais les grands poissons? Il est juste ici là. Regarde. Ben non. Regarde, t'as vu les flammes, toi? On va jouer dans l'eau. Eh, vas-y, j'arrive. Tu viens d'abord avec moi. Je jette ça dans l'eau. Vas-y. Et voilà, un petit feu.